Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini, saya akan membahas dua mesin ini, yaitu Honda GX160 dan Kubota KG55. Di antara dua mesin ini, manakah yang lebih unggul? Kita akan saksikan bersama-sama, ya, teman-teman. Oke, kita akan lihat perbedaan apa saja dan mana yang lebih unggul antara... Kubota KG55 atau Honda GX160 ya kalau dilihat dari desain sih emang udah jelas beda ya antara Honda dan Kubota KG55 ya ini Rikul Satan seperti ini Honda untuk KG55 Rikul Satannya juga seperti ini ya mirip sama punyanya Yamaha M175 ya untuk KG55 desainnya cuman ini di bawah ininya ya ya ini dia untuk hondanya gx 160 seperti ini udah saya pernah bahas di video sebelumnya Honda ya gx 160 ini ya untuk harga sendiri itu lebih mahal yang kubota sedikit ya teman-teman nih ini yang kubotanya ini dari kenal potnya filternya jelas beda karena beda merek pasti beda desain ya seperti ini ditampak dari belakang ya filter udara kenal pot ya beda semua ya tutup busi karburator di kalau Honda masih pakai kehin ya karburatornya kehin untuk Honda pakainya kehin untuk kenal potnya ciri asna Honda seperti ini ya ini kenal potnya terus ini filter udaranya ini karburatornya ini kehin ini ya ini karburator dari Honda ini mereknya Kehin ini aslinya nih bawaannya Honda ini pabrikannya nih Kehin karburatornya ya kalau ini yang Kubota ini seperti ini tempat OHV nya tutup klepnya beda ini karburatornya ini Mikuni ini karburatornya ini ya bawaan dari Kubota KG55 ini mereknya Mikuni karburatornya aslinya ini kenal potnya di seperti ini ya ini filter udaranya juga seperti ini ini desainnya ya beda jelas ya kalau sama Honda ini beda cuknya ini di atas seperti ini ini tangkinya warnanya biru ini knalpotnya ini seperti ini ya memanjang ya knalpotnya untuk KG55 dari kubota beda sama Honda otak knalpotnya ya karburator juga beda untuk bawaan sendiri ya dari tangkinya pun kapasitanya lebih gede yang Kubota ya Kubota tangkinya itu sekitar 4,5 liter. Karo Honda ini tangkinya ini sekitar. Ya ini dia yang saya suka dari Kubota ini desainnya seperti ini nih. Dek sampingnya ini ada sama Honda ini beda ya. Ini dek sampingnya Honda seperti ini. Kalau Kubota ini seperti ini nih bisa dipasangin gear lagi untuk menjadi putarnya lebih lambat kalau Honda belum ada ya mungkin tiba-tiba khusus sudah ada tapi kalau Kubota ini udah ada tempat buat pemasangan gearnya ya misal buat jadi putaran lambat bisa jadi nggak perlu rombak-rombak banyak lagi ya bedanya di sini kalau dek samping antara Kubota dan Honda GX160 ya kalau asnya sama 20 mm ya Uh, ini sama Kubota, sama Honda. Ini sama asnya 20 mm as, diameter asnya ya. Oke, kita akan lihat dari bagian belakangnya ya, teman-teman. Ini switch on-off-nya, Honda ini seperti ini, Kubota seperti ini ya. Ini lihat dari bagian belakang seperti ini, ini, ini untuk Kubota kg 55 seperti ini. Ini untuk Honda GX160 seperti ini ya untuk desainnya seperti ini ya nih keterokannya seperti ini untuk Kubota kalau Honda seperti ini nih keterokan di blok mesinnya ya ya oke okay. kita akan lihat langsung perbedaan perbedaan dari Honda dan G dan Kubota KG55 seperti ini ya untuk berat sendiri Honda 15 kilo Kubota 17 kilo kilo silinder Honda 163 Kubota 171 ya untuk output maksimal Honda 4 kW di RPM 3600 terus untuk Kubota 4,1 kW di 4000 RPM untuk kapasitas tangki Honda 3,6 liter untuk Kubota 4,5 liter kapasitas oli ini Honda 0,58 Kubota 0,6 liter ya dimensi seperti ini jelas beda ya dimensinya ya teman-teman. Ini panjang. Dikit review dari saya ya. Ya kalau menurut saya sih Honda mempunyai keunggulan tersendiri yaitu spare partnya lebih banyak karena Honda udah lama luar ini jadi spare partnya banyak di mana-mana. Ya hmm. kalau Kubota ini kan baru mungkin spare partnya belum terlalu banyak udah ada tapi belum terlalu banyak ya itu sekian penjelasan dari saya apabila ada kesalahan kata atau penjelasan yang kurang yang kurang benar mohon dimaafkan ya terima kasih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh jangan lupa untuk like comment share dan subscribe